Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, hala'o reuniaun ho parseiru dezenvolvimentu Timor-Leste, kona-ba integrasaun komunidade ba Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku. Enkontru ne'e realiza iha salaun auditóriu Kay Rala Xanana Gusmão, Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, segunda-feira, loron 10 fulan Abríl, tinan 2023. Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Magno, informa, membru ASEAN deklara ona Timor-Leste sei sai membru ASEAN ba dala 11, no sukat ho rekursu ne'ebé Timor-Leste iha. No parseiru dezenvolvimentu rasik iha ona kompromisu ajuda Timor-Leste atu prepara an ho di'ak liután molok sai membru ASEAN iha futuru. Ita iha no mós husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé maka iha ona kompromisu, iha commitment, hanesan ita-nia ne'ebé atu ajuda Timor atu bele prepara an di'ak liután atu sai membru ASEAN nian iha futuru. Ne'e duni, tanba ba mós ezijénsia rai-laran, atu identifika ita-nia needs, saida mak ita presiza husi development partner sira. Nune'e mós development partner sira, parseiru dezenvolvimentu sira, hakarak hatene saida mak sira bele ajuda hodi prepara ita-nia rai di'ak liután atu sai membru ASEAN. Entaun, ita organiza reuniaun ne'e, atu nune'e ita bele tuur hamutuk no diskute atu fó informasaun ba malu, saida mak ita presiza husi parseiru dezenvolvimentu sira. Entaun, ohin pilares tolu, koordenadór pilares tolu, husi asuntu sosio-kulturál, husi polítika i seguransa, no mós husi ASEAN Economic Community, husi komunidade ASEAN nian, sira halo aprezentasaun detallu ida ba parseiru dezenvolvimentu sira, kona-ba gap, no mós desired outcome. Saida maka ita hakarak, rezultadu saida maka ita hakarak husi asisténsia husi parseiru dezenvolvimentu sira. Entaun, enkuantu ezijénsia husi rai-laran mak presiza halo identifikasaun dezenvolvimentu saida mak presiza hodi prepara di'ak liután. No tuir nia, husi parseiru dezenvolvimentu ne'e iha koordenadór pilár tolu, maka asuntu kultura, polítika, lei, seguransa, no husi ASEAN ekonómiku menetin. Enkontru ne'e rasik partisipa másimu husi membru governu sira. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.